Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste fó pose ba estrutura Kámara Komérsiu Indústria Munisípiu Manatuto. Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano, sábadu ne'e fó pose ba estrutura Kámara Komérsiu Indústria Munisípiu Manatuto. Estrutura CCI Munisípiu Manatuto ne'ebé lidera husi Júlio Soares Lai, reeleitu ba mandatu daruak husi tinan 2025 to'o tinan 2030, iha konferénsia CCI Munisípiu Manatuto ba dala haat. Iha diskursu, Prezidente CCITL, Jorge Serrano, husu estrutura Munisípiu Manatuto atu servisu hamutuk ho autoridade no entidade hotu, nune'e bele kontribui ba dezenvolvimentu iha Munisípiu Manatuto. Ha'u hakarak husu ba señór prezidente eleitu, estrutura tomak. Iha munisípiu barak ha'u husik mensajen ne'e. Ita Kámara Komérsiu la'ós NGO. La'ós sosiedade sivíl ne'ebé loron kalan mak ita hakilar de'it iha Facebook, konferénsia imprensa, ataka ida-ne'e, ida-ne'e tenke hotu. Ita tenke muda ita-nia hahalok atu hatene komunika di'ak ho ita-nia autoridade sira. Liuliu autoridade munisipál, ha'u husu prezidente autoridade, postu administrativu, ou xefe suku, xefe aldeia, no mós instituisaun hotu ne'ebé instala iha, nia ajénsia iha munisípiu sira tenke respeita. Tanba ba emprezáriu ida, komunikasaun ne'e mak importante liu. Bainhira komunikasaun di'ak, ita loke ona kontaktu di'ak, ita konfiansa ba malu, ita bele halo negósiu. Maibé nafatin ita hakilar malu, solusaun la iha. Tan ne'e ha'u-nia mensajen beibeik ona. Ita emprezáriu, ita-nia hahalok mak importante. Ita hatene ita-nia rai ne'e país ida demokrátiku. Liberdade de espresaun, ita ko'alia tun, ko'alia sa'e, hakilar iha fatin hotu-hotu. Maibé iha demokrasia nia laran, mós iha étika ne'ebé mak ita tenke konsidera. Ita hotu timoroan, ita hatene ita tradisaun ida. Ita ne'ebé yala sira tun mai, ema hatene respeita malu. Ema hatene konsidera malu, sé mak katuas, sé mak boot liu, sé mak ferik. Ierarkia estrutura karik, sé mak kaer uma adat, sé mak, ema respeita malu, sein iha akordu eskritu ida, la iha estatutu, la iha rejimentu, mas ita katuas uluk iha palavra, iha respeitu ba malu. Ida-ne'e mak fó valór sira ba ita. I ohin loron, iha país demokrátiku ida-ne'e, às vezes hanoin katak ita bele ko'alia buat hotu-hotu. Ema katuas sira ita insulta arbiru, lideransa sira ita pulutan lideransa sira bulak tun, bulak sa'e, ita ko'alia buat arbiru, ita hanoin katak ita mak buat hotu-hotu iha rai ida-ne'e. Ita haluha tiha katak ita ne'e foin mak mai horisehik horibainrua, ema sira moris uluk ona, sira halo ona buat ruma ona, ita mai ita hatutan. Ne'e, ha'u aproveita momentu ida-ne'e atu husu ba prezidente munisípiu iha ne'e, no mós ba munisípiu hotu-hotu, atu iha respeitu ba autoridade sira, ita la halo polítika prátika iha CCI nia laran. Ita halo polítika dezenvolvimentu, polítika ko'alia ekonomia, ko'alia ba ita vida emprezáriu, ida-ne'e ba ita papél. Dala barak organizadu, ema seluk komesa tama ida por ida, invade ita-nia rai, ita foin hakfodak. Ai, agora ita tenke reuniaun haree took oinsá mak ita ko'alia. Ita iha kbiit tomak, ita organizasaun. Tan ne'e mak ita-nia mandatu, ita buka atu kria dinámiku ida iha CCI ne'ebá, haree saida mak interese nasionál, emprezáriu nasionál sira-nian, saida mak ita bele komunika mós investidór sira mai husi liur, para ita haree katak ida-ne'e ami-nian, ida-ne'e ba imi-nian, ida-ne'e ita tuur ita halo hamutuk. Ha'u fiar katak Manatuto, se buat hotu la'o di'ak, sei iha oportunidade barak iha Manatuto. Se ita setór privadu nasionál, ita mak nafatin de'it hanesan ne'e, ita loroloron tuur mak hatudu liman ba malu, ita nunka iha konsiénsia katak karik ha'u mós sala karik. Entaun, ho ita ninia frakeza sira-ne'e, ema seluk haree katak momentu di'ak atu ema seluk bele tama, bele domina ekonomia ita-nia rai. Prezidente eleitu Júlio Soares Lai hateten, iha nia primeiru mandatu seidauk bele hala'o servisu di'ak, tanba hasoru hela difikuldade oioin, maibé iha nia mandatu ba daruak ne'e sei servisu di'ak liután. Ne'e ha'u hakarak fó barak, tanba primeiru mandatu ita labele halo buat barak. Tanba ita, hanesan ohin ha'u dehan katak, ita hasoru COVID, ita hasoru krize polítika, ita hasoru inundasaun dia 4 abril, ne'ebé primeiru mandatu ha'u labele halo buat barak. Maibé ha'u hakarak iha segundu mandatu atu esforsu ita halo de'it buat ruma ba rai ne'e. Naran katak ha'u-nia vise-prezidente sira, ha'u-nia pakote, tenke ita servisu maka'as. Antes ne'e mós, Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste fó pose ba estrutura sira iha munisípiu Baucau, Ermera, Viqueque, Bobonaro, Lautém, no mós munisípiu sira seluk tan. Romualdo Neves, GMN.